Oynama lan! Ahmet, geç Abbam geç, koş Abba, koş Abba, biz de geçeceğiz, koşun Abba. Yaklaşık bir 55-60 kilometre yol kaldı diye tahmin ediyoruz. Bakalım ne olacak. Şu ana kadar Sızı Şelalesi'nden sonra iyiydi. Benim oğlum sakattır. Gitmiyor. Kalbi sakat olmaz. 12 seconds later. Senin adın neyi bakalım şimdi? Ali Kerem. Ali Kerem benim misafirim bugün. Ali Kerem. Aklınızı başınıza alın. Şimdi binince bana da sarılıyorsun, tamam mı aynı zamanda? Şimdi şuraya basıyorsun bir ayağını. Heh, bir elinle de benden dur. Aferin maşallah. Hay ağzını yerim senin. İstersen oradan tut, istersen bana da sarılabilirsin. Su geçirmez. Yani 10 kuruşa falan mı hallettim? Dünyada tek soruyorsan. Dur. Kral. iPhone 30, Ama onda bitmiyor. 35, Telefon saat olacak. 40. Oynama lan! Ne oluyor lan? Kim lan bu? Garfield duruyor mu? Duruyor, tamam. Arkamdaki Garfield duruyor mu? Elleme lan. Hayır bari bakmazken yap. Vay baba rahmet. Geç Abbam geç. Koş Abba, koş Abba, biz de geçeceğiz. Koşun Abba. Şurada var bak gel. Hadi.
Getir. Kaplama yaptırdım yeni. 100 TL. Hasan! Yardım edin beyler. Lan hüdesene lan hüdesene lan. Eratikül'ün de bir tane şey vardı. Adam vardı. Onun kim oldu? Nasıl şey? Yok o Eratikül. Ama 120 kilometre yolumuz var. İnşallah açar ya. Ayaklarda poşet, dizde streç, üstte yağmurluk streç. Telefon sağlam Allah'ın izniyle. O zaman devam. Balıkçı Hasan dayıya döndüm. Kırmızı balık geliyor. Balıkçı Hasan nerede? Kırmızı balık kaçıyor.